Dulu orang-orang di kampung itu nggak berilmu. Ilmunya cuma sedikit. Sholat subuh berjamaah di masjid. Selesai sholat subuh pergi ke sawah bawa sapi, bawa kerbau, membajak sawah. Habis itu selesai jam 11 pulang. Atau kalau nggak pulang, dia pergi membersihkan tangannya dari lumpur-lumpur yang tak najis. Habis itu dia pakai kain sarung, dia pakai pecinya, walaupun tak lurus. Dia sholat Allah di pondoknya, di gubuknya. Istrinya datang membawakan nasi, mas, iki segone wis pirang-pirang tino makannya mas. Allahu Akbar. Dia sholat, tapi bersih. Selesai sholat, tangannya yang lisut karena lumpur itu berdoa, Rabbi habli minas sholihin. Lahir anak-anak yang soleh. Doktor anaknya, kiai haji anaknya, jadi orang soleh, hebat. Kenapa? Doa orang yang bersih.